Qhov no yog kuv los qhia peb siv tus nees. Tus nees no mas thaum koj nkag mus rau lub folder ces kuv yuav tso qhia hais tias PDX no. Ces txhais tau tias muab qhov no nqa coj mus tso lub PDX chain no pauv los mus na thiaj siv laib na. Ho yog hais tias tus uas pauv laib hauv no na yom, koj ntsia zoo li ob tug ntiv tes dawb dawb na. Lub no mas piv txwv tias yog kuv siv lub iClone 7, koj siv lub iClone 7 thiab ces koj cia li khaws siv ces laib no na. Ho yog kuv lub siv lub 7, koj siv lub 8 lawm ces koj siv kuv tus tsis laib lawm no na. Ces koj yuav tau pauv koj. Ces ua ntej tshaj plaws ntawd koj nqa sim, yog koj nqa pov rhees rau lub iClone no laib lawm no ces siv mus. Ho yog tias nqa pov rhees rau tsis laib no ces koj yuav tau los pauv tom no na. Ces piv txwv tias tam sim no kuv muab qhov no delete pov tseg kuv tsis siv. Ces nqa tus PDX no nqa pov rau lub PDX chain no, ok rau. Thaum tau li no ces koj los swb sab tim no, txhob rawm tso xim, txhob rawm kov dab tsi hlo li na. Swb sab tim no ces koj los rau qhov character N no. Tej zaum mas nws ntim hauv no li no. Nws ntim hauv no koj tsis pom, koj yuav tsum los nrhiav qhov tias character N no na. Tej zaum nws tsis nyob qhov no no ces nej mus rau tim view tim no ces los show tej no kom tas ces kom nws tawm los kom tas na. Tam sim no ces mus rau qhov tias convert to non human no, yes no rau, ok tim no. Tau li no ces muab nws export tawm mus. Tau qhov file tim no ces mus export no, ces sau npe rau ntawm no na, qhov tias name no na yom, sau npe tias to iClone no. Ces npaj no koj mus xaiv chaw poob os, mus rau lub folder tus nees uas koj muab los no na, no na yom, tau no rau ces ok rau. Ces qhov no yog qhov chaw poob os, ces ok rau. Tiav li no ces qhov no koj txhob rawm tua na. Txawm koj muab delete tawm los los tau, tab sis mas koj cia nyob qhov no ib ntsis koj yuav muab motion nkag qhov no na. Ces koj mus rau lub iClone, ces los rau ces yuav tawm qhov no na. Nkag, muab tus no nqa nkag rau lub iClone. Thaum koj nqa tso plhuav rau hauv ces los tso xim rau na, tso color rau. Color no ces koj taum qhov no, thawj thawj qho saum no mas nws hais tias hair gray no na yom. Tus INST no mas nws yog uas plaub muag na. Tus thawj tug saum no yog plaub muag na, yog koj tsis paub ntawv Meskas no los koj nco cia xwb los tau na, nco cia tias thawj tug saum no yog plaub muag. Ces koj nkag cov color los yog cov xim no. Plaub muag no ces koj siv tib tug plaub no xwb thiab. Tab sis mas nqa tus twg tso rau los tau na. Cov no ces nws muaj ntau ntau tus li no na yom. Ua plaub zoo nkauj plaub, nws plaub cag plaub no, nqa tus cag no coj mus tso rau chav no. Tau lawm ces nqa tus opacity no na, tus peb hu opacity tus tua xim plaub na, tus no na, tus ua plaub zoo nkauj no, tus opacity no na, nqa tus no coj mus tso ntawm qhov opacity no. Yuav tsum tso li no mas nws thiaj laib tus plaub os. Tam sim no laib tus plaub muag na, laib tus plaub muag no lawm. Ces npaj no los rau qhov thib ob ntawm no, no yog plaub tag nrho lawm os. Plaub, cov plaub txoob ko tw na, ces nqa tus cag no, tus root no yog tias cag plaub no, coj mus tso rau qhov thib ib no. Ces ho nqa tus opacity no, tus no yog tus ua kom cov plaub tshwm na. Thaum koj nqa thawj tug mus tso rau ces zoo li no xwb os. Ces koj mam nqa tus opacity no coj los tso rau kom nws ua kiag cov plaub na, nqa coj tso hoob opacity no, tso chav no ces ua kiag cov plaub tuaj zoo nkauj li no na. Thaum tau cov plaub li no lawm ces tso uas qhov kom khib los yog qhov kom zoo nkauj ntxiv, ces nyob rau tom qhov npam tom no na, npam no na yom. Npam no ces kuv twb tso no tias npam no ne, ces nqa tus npam no coj mus tso rau tus no, ok no rau. Txawv zog tuaj ntxiv os. Ces npaj no ho tso rau tus hauv qab no thiab, tus ru no na yom, ru no ces tus ru no no yog koj saib cov ntawm no ces yog tus no na. Nqa tus no coj mus tso rau tus ru no thiab. Ces cov plaub mos mos zoo nkauj tuaj ntxiv los. Thaum tau tas li no lawm lauj no ces los rau tus thib peb no ces tus no body os, body no ne, plaub cev. Ces nyob ntawm koj siv seb koj yuav siv tus plaub xim dab tsi, dub uas, txho uas, dawb uas. Piv txwv tias kuv siv tus liab tseb no ces koj cia li nqa tus liab tseb no tso thawj thawj chav ntawm no xwb, qhov base color no. Tso plhuav no ces hloov xim kiag na, hloov xim zoo nkauj tus dub liab tseb no rau no lawm. Ces npaj no ho tseem tshuav thiab, tseem tshuav tus bum tom no na. Tus bum no yog ib tug yuav ua rau cov plaub zoo nkauj tuaj. Npam no no ces yog tus no na, tus muaj cov leej leeg nqaij tej kom tshwm tuaj zoo nkauj na. Nws muaj tej kab txoom tej, nqa tus npam no coj mus tso rau chav npam tom no. Ok, tus npam no mas nco ntsoov tom qhov saum toj na. Ok, txhua txhua zaus na. Npam no ces koj ntsia teb ces cov leeg ne, cov txoom no tawm plaws tuaj zoo nkauj los. Koj tsis tso tus no ces nws tsis muaj tej kab txoom li no tuaj ne. Ces tseem tshuav thiab na, tshuav tus no ne yom, tus no tus ruj na yom, tus ruj no RO no ne yom, RO no ne. Ces nqa tus no coj mus tso rau tom no thiab. Yuav tas li no los cov yuav siv coj mus tua cov xim no na. Thaum tau li no lawm ces koj los saib ces nws muaj cov mos mos no tuaj, nws zoo li cov plaub nqaij tej na, plaub tawv tej tshwm tuaj zoo nkauj na. Thaum laib li no lawm ces koj play saib os, play saib ces tseem txhav qhi xwb tsis tau muaj cua. Yog li ntawd tshuav lub qhov muag thiab na. Tshuav lub qhov muag tseem dawb paug no ces koj los tus kawg nkaus, tus no na, tus no, los rau tus no ces nqa lub qhov muag seb koj nyiam qhov muag xim dab tsi, nqa tus xim no tso rau no. Qhov muag no ces tib tug xwb. Lub qhov muag xim xiav tsawv. Tus hauv qab no ne yog xim dab tsi? Tus hauv no no ces neb nqa tus, rov qab muab tus plaub no tso rau xwb los tau, ho neb txawm tsis muab los tsis ua cas na. Tus hauv qab no yog ib tug xim uas phawm xim xam rau nws xwb. Phawm xim xam rau kom mas mas zoo nkauj tuaj xwb na. Tau li no ces tib no koj play saib tsis tau muaj cua. Yog li ntawd ces rov qab los rau tus plaub na, tus thib ob ntawm no, tus plaub no. Tus plaub no no mas peb siv coj los tua cua no na yom. Taum tus no ces koj txawm tsis taum los tau na, ho koj los taum tshej koj puas tau tso tus opacity no. Yog tso tas ces koj mus taum lub physics tom no. Ces activate physics no, ok rau. Ces nco ntsoov los taum kom ncaj qhov uas tus plaub na, tus plaub no, tej zaum nws poob saum toj poob qhov no, koj los taum kom ncaj qhov no na. Ces koj click qhov no ob teg, ces mus rau hauv chav uas koj tus nees na, mus rau hauv lub folder hauv, los yog hais tias koj nqa sab nraum no pov rau xwb los tau na. Tus no na, tus physics no na yom, cua na, nqa tus cua no coj mus tso plhuav rau chav no. Seb nws puas nug ok tej, tsis nug ces laib lawm. Ces thaum li no koj sim play, poob nthav zoo nkauj no ces ok na. No ces nws muaj cua os, muaj cua no ces zoo nkauj laib lawm. Yog koj xav tias cov cua no tsis tau zoo nkauj heev no los koj mam li rub qhov no, rub qhov no kom kheb zog ntxiv los tau na. Tab sis koj rub ntau ces koj sim play os, poob nthav tas ne. Poob nthav tas ces yuav tsum tau tso kom nws dub kheb zog thiab. Nyob qhov no mas nyob ntawm pav, koj txawm tsis pav li koj siv ib yam kuv muab ntawd los yeej laib na. Piv txwv tias koj kov yuam kev na ces koj delete qhov no xwb, ces koj rov qab nqa. Tiag tiag mas kuv kho twb yeej haum haum los ces koj nqa tso plhuav xwb los yeej siv tau na. Yog koj txawj txav los koj maj mam txav ntxiv tej zaum nws tseem tau zoo nkauj dua thiab no. Li no xwb ces yeej ok lawm. Thaum tau cua li no tas na, ces nco qab ntsoov hais tias los txav tus cua, los txav tus cua hauv qab ne, swb los puag hauv qab no, tus cua yog tus no. Tus cua no no mas yog koj tsis txav na, yog koj tsis txav rau ces tus ko tw poob qis qis na, poob qis qis li no. Yog li ntawd, los txav qhov nruab nrab qhov vais no na, qhov no muab tso ua 500 rau, 500 rau kom tus ko tw txhob poob qis qis hauv. Tus ko tw nyob li no xwb thiaj zoo nkauj na, nyob ntawm tus vais no. Ces laib li no lauj ces mus tso motion rau, yeeb yam na yom. Yog koj xav tso eeb nees rau ces mus tso tam sim no los tau na. Eeb nees no ces los nrhiav qhov kuv sau hais tias eeb nees to iClone no na yom. Nqa eeb nees no pov rhees rau, pov rhees rau ces muab nws txav los koj haum nraub qaum na. Nws lub no nyob tsis ncaj plawv ces koj taum tim no koj los mus rau qhov uas pivot hauv no na. Pivot no taum rau kom nws nyob hauv plawv, maj mam swb los tso rau nws lub nraub qaum. Ok, swb coj tso kom rau rho nws lub nraub qaum rau na. Saib ob sab tib si thiab. Haum lawm lauj. Haum li no lawm ces txhob pub plam no. Yog plam ces koj los xaiv ntawm qhov xes no na, taum kom laib qhov tias ấn nâng to iCloud no. Ces los mus rau qhov tias Attach to no na. Nws muaj link to thiab os, nws muaj link no thiab. Nws muaj attach no na, attach no mas muab coj mus koom layer saum tus nees os. Ces peb yuav tsum los qhov attach no. Taum qhov attach no ces los taum kom ncaj ncaj tus pob txha nees, tus nees lub nrab hauv no. Tes rau ces nws qhia tias spy ob no yom. Nws dhos rau qhov spy ob ntawm tus nees no. Ces koj ntsia qhov ấn nâng khiav kiag rau saum no nyob hauv tus nees os. Tau li no lawm ces los tso xim rau na. Taum lub xim lub color ntawm no, ces los nqa color ấn nâng rau. Taum nkag tus color los yog tus xim hauv no. Ấn nâng kuv yeej tso npe tias ấn nâng no na, seb koj nyiam lub ấn dub as, ấn txaij as no, ấn nâng ib lub lub no na, ho ib lub lub dub tom no. Kuv ho siv lub dub lub txaij lub muaj color ntau yam no tso plhuav rau, nqa tso rau ces tawm los. Ok, ces tseem tshuav tus bump thiab. Bump no yog tus ua kom muaj leej leeg zoo nkauj na, tus bump ấn nâng no, ấn nâng no na yom. Ces tso rau bump tom no na, nqa tom no tso rau. Ok rau. Teb nws muaj cov kab zoo nkauj tuaj. Nws muaj cov kab txaij txaij no tuaj. Tshuav ib tug, tshuav tus ru thiab, nqa tus ru no tso qhov no kom nws muaj cov kab txaij no mos zog ntxiv thiab ne yom. Li no mas thiaj zoo nkauj na. Thaum tau zoo zoo nkauj li no lawm lauj ces muab yeeb yam, tab sis mas tshuav txoj hlua ntawm taub hau no thiab. Txoj hlua taub hau no ces rov qab los muab txoj hlua. Txoj hlua ces kuv yeej tso qhov no, hlua hlua hlua, khiab na yom. Nrhiav kom tau qhov tias khiab to iClone no yom, khiab hlua to iClone no ne. Ces nqa tus no coj mus tso rau thiab. Ces thaum koj plas no nco ntsoov los taum tim no ne, ces taum lub no nqa. Nws tsis nyob hauv plawv ces koj mus taum qhov pivot no kom nyob hauv plawv. Li no koj thiaj swb los ncaj zoo na, thiaj ceev thiaj sai rau yus. Ok, thaum maj mam swb li no rau kom nws ho haum lub taub hau nees. Swb kom haum rau ces kom khiab kiag qab pob tsaig no. Khiab laib zoo kom txhob nqaij txhob tawm li thiab na. Tej zaum yus tig sab twg los nws thiaj li tsis pom nqaij na. Lub no mas lawv ua rau dhos xwb, koj maj mam txav mas nws thiaj dhos zoo os. Lawv yeej ua haum los na. Li no ces haum lawm lauj pab no na. Haum ces mus rau qhov attach thiab. No na yom, attach to no, click pick qhov no, pick palette no ces los taum rau taub hau kiag xwb. Ces nws qhia koj tias head no na yom. Yog tawm qhov tias head no no ces yog na. Ces nws dhia kiag nyob rau saum tus nees no. Ces pab no mus rau qhov color tso xim rau. Taum qhov color no ces swb kom kawg nkaus puag saum na, yuav tsum yog chav no, nws muaj ob chav, ib chav no tsis yog na. Yuav tsum los taum qhov chav saum no saum toj thiaj yog. Ces mus rau txoj hlua mas mus rau xim color hauv no ces seb txoj hlua yog txoj twg ces nqa tso rau na. Txoj hlua txoj no na yom, hlua daj hlua dub, khiab daj khiab dub no. Ces nqa txoj khiab daj no coj mus tso qhov no. Txoj hlua no no ces nws tsis muaj tus bump na, tab sis mas nws yog hlua xim xwb ces zoo nkauj kawg lawm ces tsis muaj tus bump na. Thaum tau no yog tus nees daj no na, txoj hlua daj tsis pom thiab no ces koj siv txoj dub na. Nws ua los tej thaum tias tus nees xim daj lawm, ces tus txoj khiab daj thiab ces tsis pom zoo nkauj na. Siv txoj dub no ces zoo nkauj dua na. Thaum tau tas li no lawm lauj ces tiav os. Tiav lawm ces muab cia rau na. Koj thiaj tsis laib pauv mus pauv los na, taum qhov content ntawm no, taum lub folder no, ces los rau qhov custom tom no, ces mus taum mais npuaj hauv no kom tus nees no cia rau hauv no na. Cia hais tias nees no tso. Ok. Kuv muaj ib tug nyob hauv yog nws tsoo xwb. Tam sim no koj muab cia qhov no tau lawm lauj ces tso motion los na. Motion los yog yeeb yam ces piv txwv tias tom no plam lawm na, tom no tsis muaj lawm los yeej tsis ua cas os. Koj twb pauv tau tus nyob nraum no na yom. Twb pauv tus no, tus no ces koj twb kho tas ces nqa pov rhees tom lub no, ces muab motion lawm xwb na, muab yeeb yam tso qhov no xwb. Yeeb yam no ces koj xaiv saib koj nyiam tus twg, piv txwv kuv tso tus hais tias tus idle, idle no, idle ua luam dej tus no na. Idle, idle, idle nyob ntawm koj nyiam tso sawv twj ywm no. Ces nqa no pov rhees rau tim no xwb, ces nws nug koj no ok rau. Ces laib qhov no taum no rau ces koj play saib nws khiav ne. Tus no tus idle lawm na. Yog tsis pom nti na, kuv muab tus kom pom nti nej thiaj paub tias txawv li cas. Idol, tus hee no. Nqa tso kom ncaj ncaj hoob no ne, thiaj li ua laib taum no rau. Ces nti no ces koj nco ntsoov taus kom laib tus nees tom no, ces koj mam apply to iClone laib kiag ne. Laib tus nees lawm zoo nkauj ne, tau zoo nkauj li no os.